Hi children, now we are going to study the words that use r sound. හොඳයි දුවේ පුතේ දැන් අපි r හඬ භාවිතා කරන වචන ඉගෙන ගනිමු. R අකුර r හඬ ඇති කරනවා. R says r for rat. R for rat. R says r for ring. R for ring. Ring කියන්නේ මුද්ද. R says r for river. R for river. R says r for road. R for road. R says r for rope. R for rope. Rope කියන්නේ කඹය. R says r for rose. R for rose. And R says r for rabbit.